أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أهل الصدق والوفاء. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الذي لا نبي بعده. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم. فرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم. وانصر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati serta muliakan, al-mukarramun wal muhtaramun, dani-dani Bapak Tuan Guru, wabil khusus senada Tuan Guru Haji Syamsul Halwani, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa nafa'ana bi tuli umrihi fid daraini. Amin. Begitupun senada Tuan Guru Haji Abdul Qadir Jailani, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa nafa'allahu lana bi tuli hayatihi wa barakatihi fid daraini. Amin. Mudah-mudahan mereka berdua tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lantang umur, sehat walafiat, adin saq araq yaq terus yaq jari tangu, adin saq terang benderang Deside saq. Yang sama-sama tiang pelungguh sami hormati dan muliakan pula Ayahanda Ketua Yayasan Al Ustaz Haji Mawardi. Oh, ndeqman, ampure, mohon maaf lamun salaq. Insyaallah jari doe, mudah-mudahan beliau aru tekican berangkat berhaji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang sama-sama kita hormati dan muliakan pula segenap alim ulama, para asatidz, para kiai, tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap pengurus yayasan, segenap panitia pengajian, singkatnya hadirin dan hadirat, para jamaah hafizani wa iyyakumullah. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami tekican siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala panjang umur, sehat walafiat, senantiasa taat tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekican rezeki halal barokah serta berlimpah, kemudahan dalam segala urusan, urusan dunia maupun urusan akhirat, tekican bije jarin menjadi dengan-dengan saq soleh solehah, jadi kanak-kanak saq baktiken dengan toaqan, kanak-kanak saq bermanfaat bagi agama nusa dan bangsa, dan endah mudah-mudahan saq pade tekican bahagia dunia akhirat. Amin ya rabbal alamin. Ngiring bareng-bareng ya sampean puja dan puji kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas segala nikmat paice saq sampun icanin tipaq tiang pelungguh sami. Wabil khusus, alhamdulillah, para jamaah sampai nani masih pade tekican umur, kesempatan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala sehingga masih dait penutup bulan Rajab sini, nyemaq mudah-mudahan saq pade tesambung endah umur. Bedait kance bulan Sya'ban dan bedait kance bulan saq metantih-antih, yaitu bulan Ramadan. Amin ya rabbal alamin. Mauq silaq bareng-bareng bersyukur, Bapak Ibu sekalian. Sehingga araq due tetebeng pilihan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kun nikmat-nikmat saq tekican di sini. Bersyukur atau ndeq? Saq bersyukur tekican balasan. Saq bersyukur yang tekican teromboq nikmat. Saq bersyukur tekican sehat, teromboq sehat. Sehingga silaq et bareng-bareng yaq bersyukur mane-mane yaq ucap kalimat hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk di antara hamba-hamba Allah panjak-panjak Neneq saq sekediq. Sengaq base Neneq, firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa qalilun min ibadiyasy syakur." Sekediq eleq panjak saq tao bersyukur. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami termasuk. Sekali lagi, maraq baruq, lamun dengan bersyukur, yang teromboq nikmat siq Neneq. Jari mudah-mudahan siq berkat saq syukur baruq saq ucap alhamdulillah. Saq kurang sehat tekican sehat. Saq wah sehat tekican beromboq sere sehat. Saq ampure merase miskin, merase kurang, atau saq memang nyedaq kepeng, mudah-mudahan tekican bedoe kepeng. Saq wah bedoe kepeng, saq merase sugih, mudah-mudahan tekican beromboq sere sugih. Saq ndeqman merariq, kanak-kanak ndeqman juluq, lemaq-lemaq juluq. Saq ndeqman merariq, mudahan tekican aru merariq. Saq wah merariq, budi senine, mudah-mudahan tekican beromboq berkah. Ndeq sih. Mudah-mudahan tekican beromboq sakinah, mawaddah, warahmah. Araq aran sakinah? Iye sinaq teromboq kene bendara. Araq aran mawaddah? Araq aran rahmah? Nah, maksud mudah-mudahan saq merariq, mudah-mudahan tekican langgeng, mudah-mudahan tekican sere bagus, sere solah, yaq besopoq bareng-bareng menuju surga. Amin ya rabbal alamin. Inggih, salawat beserta salam mudah-mudahan telimpahan tipaq junjungan tiang pelungguh, Nabi saq mulie, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan eraq tiang pelungguh sami tekican syafaat bantuan siq Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Hadirin para jamaah, hafizani wa iyyakumullah. Sebagian baruq masih naraq inget, alhamdulillah. Nah. Begeleq kan? Bun kati. Masih menget pengajian saq piran sampean? Ape kane? Lupaqan wah. Alhamdulillah. Isiq lueq pengajian bilang minggu, pengajian lain-lain Tuan Guru. Isiq lueq jangke lupaq. Pengajian Tuan Guru Sawi, pengajian Tuan Guru tiang Pansek Sanggeng, ape men sampean? Ah, lupaq endah. Isra Mi'raj, iye garis besar, encik. Iye gawet pesuruh. Kun dalam kitab Ta'limul Muta'allim, teperingat bahwa al-ilmu sayyidun wal kitabatu qayyiduha. Saq aran ilmu eto maraq empaq, maraq lindung. Lamet lalo mancing, mauq empaq, mut kembe, mut takaq, mut teloq, mut toloq kun jaring, mut toloq kun gandek. Ilmu pun maraq mentu. Jari, lamun naraq mauq ta, takaq, teloq, ape siq teloq? Buku, catatan. Iye gawin usahakan lamet lalo ngaji maraq biji jari, biji jari cemsiq. Jauq buku. Jari dini naraq laun teijazahan tedue, tulis lah. Sehingga siapa tahu laun lupaq tente tao lumbar balin Tuan Guru lalu ngetau, "Assalamualaikum, ampure Tuan Guru, lupaq siq pengajian saq wiq kulu sulu di meta, coba mai ulang mai, sembal taq mentuan ya." Ndeq sembal, iye gawe perlu araq siq teloq. Waye ente saq lupaq lemaq, molah tekaring taq bojaq, bukaq malik. Nah, maraq mentu. Jari hadirin para jamaah, hafizani wa iyyakumullah. Kun kesempatan sini ngesilaq, yat barang-barang coba muhasabah istilah. Yat barang coba introspeksi diri. Kire-kire embeh ketaoq derajat tekon Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah termasuk dengan saq tetunah? Apakah termasuk dengan saq rapat? Ataukah termasuk dengan saq jaoq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Embek lah naon dengan-dengan saq tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Al-Qur'an. Sehingga Al-Qur'an serta firman Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye basen Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalamullah. Iye gawe perlu bace Al-Qur'an, saya tahu bace makne ngan endah. Adit saq naon, ape kunit teperentah, ape kunit tesuruq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, iye gawe perlu ngaji maraq merini endah. Maraq basen sopoq Tuan Guru, lamun disaraq Tuan Guru Mukhtar Ahya aran almarhum Tuan Guru Lingsir tu Kediri. Iye gawe tesuruh ngaji maraq merini, adit saq bedoe aji. Mohon maaf, base Bengkati siq, Kak. Bede-bede sekediq. Papah ci yang saya tahu doang, tenang, ten bede. Selebihne ndeq pade doang. Gawe tesuruh ngaji, adit saq bedoe aji. Adit saq ndeq pade kance sampit. Sampit pire kaji tu? Lamun beleq sekitar 15, 20. Lamun keceq, bawaan siq atau 7 juta, 8 juta. Laguq itu manusia lebih berharga daripada sampiq. Apa ke pinaq berharga? Ilmu. Ie gawe perlu ngaji adeq naon syariat. Lamun ndeq lalo ngaji, ndeq naon syariat, ndeq naon cara untuk sembahyang, ndeq naon kewajiban, ndeq naon saq kanggo, saq ndeq kanggo. Iye, mohon maaf, sabar, tawah kecet pade. Ndeq naon apa-apa ini. Kok kanggo doang ni. Melonda, ndeq kadu kelambi. Kanggo napa ndeq lamun nie? Kanggo lamun ite ndeq kanggo, ndeq saq ndeq pade maraq nie. Meneq nganjang, meneq pun sedin langan. Mohon maaf, pegawean, mentu, kunjulun dengan. Kanggo nie je laguq lamun ite ndeq kanggo lamun ite araq adaban, araq tata care, araq ayat bace. Ndeq melet langsung ngoyang, ndeq. Araq tata care, araq adab. Jadi, kalau tesuruh ngaji, adeq saq bedoe aji. Namaq nani yaq coba barang-barang yaq pade aji diriq tenani je ende. Et aji diriq tembeh ke kire-kire taoq ta di sisi Allah Subhanahu wa Taala kire-kire. Eraq lamun tah bilin meninggal dunia, mepek tetayaq toloq kire-kire di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Eat mulie, eat rapet kance Deside Allah, ataukah eat jaoq, eat hine? Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Sekali lagi, ndeq langat naon? Al-Qur'an. Adeq-adeq saq tahfiz Qur'an, araq saq sampe juz 4, juz 5? Araq? Ndeqman? Belum ada. Araq? Araq ada? Santriwati ada? Ya. Empat, ada empat? Lima. Alhamdulillah. Kena engka, coba kaji surah Ali Imran juz 4. Jadi, lamun araq saq salaq-salaq, mohon maaf, keliru-keliru atau ke lecang-lecang sekediq ayat, mohon dikoreksi ya, adik-adik. Yaq mulai kali surah Ali Imran ayat 31. Coba apa bunyinya yang sudah sampai juz 4? Nah, bukaan Quran. Alhamdulillah, hafalannya di luar kepala doang dijajarin sih ya. Kun dalam Al-Quran, di luar kepala. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala kun dalam surah Ali Imran ayat 31 berbahasa, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhbibkumullah wa yaghfir lakum dzunubakum wallahu ghafurur rahim." Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Quran, surah Ali Imran ayat 31. "Qul," katakanlah, "in kuntum tuhibbunallah." Eh, panjak neneq. Eh, dengan-dengan saq beriman. Eh, jamaah pengajian Majelis Dakwah Hamzanwadi. Lamun mule-mule tetu tunah sayang tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fattabi'uni yuhbibkumullah." Teperintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baraq ite selapuq, lamun mule-mule pade tunah sayang tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, turut aku. Base Rasulullah. Berarti lamun mele mulie tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, lamun mele tinggang derajat eraq siq sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, seke turut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Fattabi'uni yuhbibkumullah." Lamun turut Nabi Muhammad, maka yaq tunah tesayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa yaghfir lakum dzunubakum." Lamun tuah tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yan tampunan dose. Allah Subhanahu wa Ta'ala muraq, Allah Subhanahu wa Ta'ala je. Ia gaweq kampunan dose, ia gaweq kampunan dose, ia gaweq kampunan dose. Modok maafan panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berembe-rembe kelueq dose, Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun. Wallahu ghafurur rahim. Allah Subhanahu wa Ta'ala Maha Pengampun, Maha Penyayang. Jadi, maraq ite, ya, sekeq salaq dengan doang sampe la masih inget. Lamun ite sekeq kesalaqan dengan sampe la masih teinget. Kebetulan, misal, Bapak penyakit ngupic, penyakit ngeteh. Salaq tan, belah lumur sekeq. Seminggu-minggu pun tiur isiq, ipin balik. Terlebih-lebih lamun lumur siku, lumur saq solah. Hadiah ulang tahun misal. Ye rue mun. Lamun ite, laguq Allah Subhanahu wa Taala jaq muraq, berembe-rembe keluiq kesalahan, berembe-rembe keluiq dose, lamun gaweq saq ie, lamun gaweq saq ie, lamun gaweq saq ie, teampunan, temaafan dose siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Salah satunya adalah saq baruq turut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai niaq berembe kire-kire jamaah. Wah taq turut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, insya Allah, insya Allah. Cume, nah, sang mungkin ndeqman sempurne. Laguq masih berusaha, berusaha. Salah satu adalah dengan cara ngaji maraq merini. Turut baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, turut berembe tan cara kehidupan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhibbut tayammun. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam demen isiq saq kanan. Masih mengat pengajian ke saq pira? Lamun mangan, mohon maaf, mangan, medaran, medahar. Lamun mangan, medaran, medahar, beka kanan, kadu ime kanan. Sai perintah teken mentu? Rasulullah. Sai kajah tementu tan? Rasulullah. Berarti ya turut apa ndeq? Ya turut lamun mele tetunas siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Sengaq base Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun pade masih inget saq piran seto, dalam sebuah hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bebase, sai-sai saq mangan beka kanan, ngenem kadu ime kanan. Fa inna syaitana ya'kulu wa yashrabu bisyimalihi. Sengaq saq mangan beka kanan kadu kiri, eto sai setan. Berarti lamun masih, mohon maaf, ngenem beka kanan kadu ime kiri, berarti sai meturut? Setan. Lamun taq turut setan, neraq setan beka taon? Nerake. Nah, berarti mulai coba muhasabah. Gitaq diriq pade ajiq diriq taq. Berembeh ketan temangan, berembeh ketan tengenem, berembeh ketan beka kanan. Lamun masih kadu kiri, berarti ndeq turut Rasulullah. Masih turut setan. Nah, mulai leq nani malik sang lupaq tejagaan, saran manusie memang taoq lupaq. Nah, malik pade saling peringat. Biasean diriq temangan kadu ime kanan, beka kanan kadu ime kanan, ngenem kadu ime kanan. Nah. Bapak-bapak malik, pade saling peringat tie, terutame saq ngerokok. Kadang-kadang lamun ngerokok jaq kadu kanan, laguq ngupi kadu ime kiri. Tebalik, saq mule jaq ngerokok kadu ime kiri. Sengaq mohon maaf, kebanyakan para ulama bebase kene rokok eto makruh. Ndeq saq sebut sampai kene haram lalo untian. Meskipun naraq saq berpendapat kene mentu. Laguq leqan berpendapat kene makruh. Maka lamun makruh berarti kadu ime kiri ndeqn kembe-kembe. Laguq lamun mangan beka kanan, ngenem, itu adalah pegawean saq mubah kanggo, bahkan ini menjadi sunnah. Nah, maka kadu ime kanan. Yuhibbut tayammun, Rasulullah demen kadu ime kanan. Lamun pasang kelambi berarti pakai bejulu tame saq kanan. Tame bale pakai bejulu kanan. Tame leq jeding pakai bejulu kiri, penter, 100. Bejulu saq kiri. Lamun saq bayoq-bayoq jaq saq kiri. Ye gawin termasuk, mohon maaf, adab care buang air besar ataupun buang air kecil, lamun nyingking, maka saq tut tukul eto saq kiri. Untuk menghormati nae saq kanan. Sengaq kanan eto mulie di sisi Allah, mulie di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gaweq sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maraq saq baruq. Gaweq sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq lain endah. Kendeq saq modok-modok doang tesebut kene sunnah Rasulullah. Care dengan nani, mohon maaf, saq meres-meres doang, saq modok-modok doang, saq maiq-maiq, saq nikmat-nikmat doang mesebut kene sunnah Rasulullah. Papah saq susah-susah jaq ndeq sebut tah. Nani lamun kene, mohon maaf, sunnah Rasul, kerang tedengah kene mentu? Apa kenen bagi dengan nani? Sunnah Rasul. Apa kenen, bapak-bapak? Lamun kene sunnah Rasul juluq, oh, nanya. Malam Jumat. Ah, iya, mesebut kene sunnah Rasul. Saq eto mesebut kene sunnah Rasul. Coba saq mule sunnah Rasul malam Jumat, baca Yasin, baca surah Al-Mulk. Iya, eto sunnah saq mule je. Sembahyang tahajud. Laguq saq modok-modok maraq saq baruq. Mohon maaf ya, endah. Bapak saq mele beromboq senine. Ah, iya tun kene mentu. Sunnah ya, uninya, sunnah Rasulullah. Ah, kepentar bapak saq mentu je. Coba tuwe sembahyang tahajud. Iya sebut kene sunnah Rasul. Papah saq mentu je mele beromboq bae, papah saq mentu je. Papah saq rekaat sembahyang tahajud je, goyo naq dua rekaat, tuis-tuis kadang masih endi. Padahal lamun taq sembahyang tahajud enggaqan butun, karing taq nguduq doang. Padahal lamun saq eto je harus tendaus. Laguq masih lamun saq eto timaq saq empat kali semalam masih payu. Nah, ngeleleq ini ibu-ibu. Ngertien berarti, paham kene berarti. Ingat, Ibu. Iya. Jari harus turut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lamun mele tetunas siq Deside Allah. "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Berarti mulai jeleq nani, lamun mele sere tinggang derajat di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lueq-lueq tegawe sunnah. Tanamkan leq diriq ta. Nyandang maraq tantan tesaq uwah, mut barang sengaq saq sunnah, mut terus isit bilin. Kembeq mbe gawe? Ah, masih anu sunnah. Kebalik, saq mule je gawe taq gawe sengaq saq sunnah. Ye gawe-gawe sengaq saq sunnah. Lamun sunnah eto kene saq suruh, saq tenaq ta? Rasulullah. Jari, lueq-lueq tegawe pegawean sunnah. Sembahyang sunnah, puase sunnah, zakat sunnah. Araq zakat sunnah. Apa kita zakat sunnah? Sedekah. Lamun zakat saq wajib, je, maraq saq baruq saq tesuruh tebajah. Dengan saq merampek, lebih leq sekian, bezakat. Dengan saq bedoe emas, lebih leq 80 gram, liwat setahun, bezakat. Entu dan seterusnya, dan seterusnya. Jari, lueq-lueq tegawe pegawean sunnah. Araq idap, insyaallah, nih? Araq. Araq idap taq tekangen siq Allah Taala? Araq. Sengaq begaq lueq megawe pegawean sunnah badeq. Termasuk ngaji sini dah adalah pegawean sunnah. Bahkan wajib. Jari, lueq-lueq tegawe pegawean sunnah. Itu saq pertame, "Qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhbibkumullah." Selanjutnya, masih di surat Al-Maidah, ya. Ayat berapa ini? Coba perhatikan, adik-adik yang tahfiz. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pun dalam Quran surat Al-Maidah. "Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu. Fama wahanu lima asabahum fi sabilillahi wa ma dha'ufu wa mastakanu. Wallahu yuhibbus sabirin." 100. "Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir." Ayat ini diturunkan lamun basen Al-Imam Al-Hafidz Ibnu Katsir, teturunan jari sindiran tipaq sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam saq mundur kenyeke saq kalah kun dalam peperangan Uhud. Jari laeq araq sopoq perang beleq aran Perang Uhud terjadi di Gunung Uhud. Sampun ziarah tipaq Gunung Uhud, jamaah? Ndeqman. Mudah-mudahan saq pade tekican aru berangkat tipaq Madinah, tipaq Mekah, lalu ziarah lemaq tukun Gunung Uhud. Lamun araq saq berangan, aruan bedaftar. Mumpung saq tebukaq wah nani. Nah, pojaq langan, beketuan kun dengan saq wah paham, dengan saq girang lalo, Tuan Guru Samsul Hilwani, Tuan Guru Jailani, Raden Tuan Guru, ie leq lalo beketuan. Dengan-dengan saq wah pengalaman, adit saq tebaraq, oh, ie alangam tame, ie alangam tame, atau sebalah saq tao ie bareng-bareng, ie iring beliau, iring Raden Tuan, ie kancen teleq itu. Sengaq lamun ndeq berpengalaman saq yaq jari bimbing tetu, Mekah sekedar naon teori doang sekat. Nah, jadi dengan-dengan saq berpengalaman, faham teori dan faham lapangan. Adi seandainya araq taoq-taoq bersejarah, itu tetenaq am lemaq. Lamun dengan-dengan saq non teori doang, saq iya dia minta ketuan Gunung Apek aran, dan iya mau iya menyebut kena Gunung Uhud, padahal Gunung Apek jaga aran. Sehingga ndin pengalaman, sekedar naon teori doang. Laguq lamun dengan wah pengalaman, tebaraq am. Oh iya, Bapak Ibu, saq ken kanan mia yaran Gunung Uhud. Ye pahala mia lamun pada lalu atong dengan tipaq kubur, lamun sembahyang kon masjid, sembahyang jenazah, mau matong tipaq kubur, dua saq iya kebeli emas, ye pahala di sisi Allah Subhanahu wa Taala. Ye yang tercerita, yang tebaraq itu. Yang mendengar soal pengalaman. Jadi, wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir. Pira keluweq nabi-nabi saq teiring isiq pengikut berperang di jalan Allah Subhanahu wa Taala, fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wa ma dha'ufu wa mastakanu. Dia minta dait isiq bencana kekalahan kenyeken saq perang, ndeqn lemah, ndeqn putus asa, ndeqn bilin nabi. Nah, sebagian sahabat-sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyeken saq perang Uhud itu isin saq kalah, araq saq mundur, araq saq pelai. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai terkejar. Sehingga araq sopoq sahabat saq bekuih. Nah, bekuih mau akhirnya berkumpul menjadi tameng, jadi perisai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia saq tun santar tan sakit Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kenyeken saq perang Uhud sampai berdarah, sampai-sampai bakat sangkep, tame besi saq jari helm men perang itu ia tame leq sangkep. Kenyeken saq perang Uhud. Wa ma dha'ufu wa mastakanu, wallahu yuhibbus sabirin. Ia taoq syahid kun ayat, kun putun ayat sia. Wallahu yuhibbus sabirin. Allah Subhanahu wa Taala mun demen, mun tunah panjaken saq sabar. Lamun ndeq sabar, ndeq tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Taala. Lamun becat-becat gedak, lamun becat-becat nyempate, ndeq tetunah. Berarti lamun mele tetunah, ke ndeq becat gedak, ke ndeq becat nyempate, harus tao tahan diri. Basen Imam Jalaluddin As-Suyuti pun dalam tafsir Al-Jalalain. Belajar tafsir Jalalain, adik-adik? Separuh lagi? Alhamdulillah. Jadi, alhamdulillah, bapak-bapak, ibu-ibu, lamun bedoe bije, atau ngelini mondok. Sengaq lamun mato ngelini mondok, tependengah am siq tuan guru, tependengah am siq ustaz-ustaz. Lamun tu bale, pendengah diri em sekat. Lebih-lebih pada sibuk kem. Lalu leq bangkat, lalu begawean. Edaq tu jaga akun bale, laguq lamun serah leq inin mondok, molah am side tu bale. Karing maq santai-santai, bepengantenan kance selakian, kance sebiniq, lalu begawean, lalu santai-santai, lalu pressing-pressing jaga aran. Lalu santai-santai. Bije jaq adeq ini, bije mining teawasi. Maraq baruq ndin tebeng HP, ndin tebeng, ndin kanggo ngerokok, tesuruh merajah. Kelemaq merajah, siang istirahat, sore malik merajah, gas magrib merajah. Lamun tu bale taoq, uleq sekolah, lalu bekedeh, lalu ngelayar, lalu midang, lalu leq balen batur, lalu ngerokok. Ndeq tao yaq awasi 24 jam lamun kun bale, lebih-lebih lamun sibuk. Inggas magrib, buje TV. Inggas ise, buje HP. Lamun ini ndin kanggo, tamaq leq asrame, tamaq leq pondok, adeq molah, adeq tependengah. Nah, tependengah siq tuan guru, tependengah siq ustaz, insyaallah paham ilmu agame. Lamun pade tao pendengah diri, pun bale mauq tao yaq hafal Quran, tao yaq bace kitab, jaq timaq-timaq masa pendengah diri, laguq lamun ndeq tao idap, jaq serah, serah ke pondok pesantren. Wallahu yuhibbus sabirin. Basen Imam Jalaluddin Al-Mahalli, mohon maaf, As-Suyuti. Sengaq gawen teparan aran tafsir Jalalain, sengaq tekarang isiq due Jalaluddin. Jalaluddin Al-Mahalli kance Jalaluddin As-Suyuti. Imam Jalaluddin Al-Mahalli mentafsiran leq surat Al-Kahfi sampai surat Al-Fatihah, Imam Jalaluddin As-Suyuti mentafsiran saq seterusne, melengkapi. Sengaq meninggal Imam Jalaluddin Al-Mahalli. Basen Imam Jalaluddin As-Suyuti kun dalam tafsir Al-Jalalain, ape kete teparan aran sabar? Sabar basen Imam Jalaluddin As-Suyuti, al-habsu lin nafsi. Jari saq aran sabar ento adalah tao tahan diriq. Ie kenen sabar. Lamun araq dengan tekecul cengiq, tetendang cengiq, berarti ndeqne sabar dengan seto. Utongaq aran seto, bangaq, bangok. Lamun tekecul, tetendang, tejagur, mun ndeqne ngelawan, cengiq-cengiq doang, berarti bangaq dengan seto. Ndeqne ie aran sabar. Lamun saq aran dengan sabar, tekecul, tetendang, nangklis. Kendeq adiq diriq bejeqen. Nangklis juluqn. Nangklis laguq kendeq balas. Saq kenen dengan sabar ento tao nyaq balas laguq ndeqn balas, mentahan diriqn. Al-habsu lin nafsi, jagaq diriqn, sekoq diriqn, ie kenen ento. Ndeqn balas, ie kenen sabar. Laguq basen ulama, salah satunya adalah basen Imam Ali karamallahu wajhah, sabar ento tebagi jari telu. Araq ulama saq kenen sabar ento tebagi jari empat. Baik pilih saq telu atau saq empat? Telu apa saq empat? Saq lueqan apa saq kediqan? Saq kediqan. Papan sing berini jeq saq kediqan. Papan sumbangan jeq milih saq lueqan. Ie ini penyakit ite. Lamun papan saq meres-meres jeq milih lueqan. Papan saq tebaraq kene sembahyang, sai-sai saq sembahyang berjamaah, yang tebing 27 derajat. Lueq dengan pileq, ya? Ndeq sekediq, mbe maq pileq. Saq sekeq ngiring. Salatul jama'ati afdalu min salatil fadzi bi 27 darajah. Bahasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pun sebuah hadis. Araq endah pun termasuk di antara hadis-hadis arba'in. Salat araq antune. Salatul jama'ati afdalu min salatil fadzi bi 27 darajah. Jari sembahyang berjamaah ngiring solah daripada sembahyang sudang 27 kali ngiring solah. Artian lamun naq tegambaran secara nyata, secara monyan-monyan, sai-sai saq sembahyang berjamaah, ya kupaq asiq 27 juta. Laguq lamun pada sembahyang sudang-sudang, ya kebing sejuta. Mbe ngiring maq pileq. Saq 21 juta, saq 27 juta apa saq sejuta? 27 macu. Laun nise tegitaq, macu napa ndeq pileq saq 27 juta? Subuh lemaq tegitaq, macu napa ndeq pileq saq 27 juta? Atau besen tegitaq ruen, macu napa ndeq? Jari, basen ulama, ada yang mengatakan sabar itu dibagi tiga, ada yang mengatakan sabar itu dibagi empat. Ada yang saq lebih sempurna, mau pilih saq empat. Saq pertama, sabar itu adalah as-sabru 'anil makarih. Sabar menghadapi apa saq ndeq demen. Apa saq ndeq demen? Lueq saq ndeq demen. Laguq lamun tao sabar, ndeq gedaq kenyeke dait saq ndeq demen, berarti ie ento aran sabar. Lamun gedaq ndeq dait saq ndeq demen, berarti ndeq termasuk dengan sabar. As-sabru 'anil makarih. Sabar ketika mendapatkan sesuatu saq ndeq demen. Contoh, maraq saq baruq malik, sumbangan. Wayen dengan tebagi sumbangan, mau terus ite je edaq mauq ta. Sengaq biase kan, dengan lamun papah sumbangan je selapuq ngaku jari miskin. Selapuq miskin. Kembeq kan ndeq mauq aku padahal ie ruen kini. Selapuq merase miskin, papah sumbangan je. Laguq papah saq biase-biase nyeket ngobrol-ngobrol, tekene mentu je, kam je ujelang, gedaq kan tekene kene mentu. Lamun nyeke biase-biase je. Laguq lamun kenyeke naraq sumbangan je selapuq milih miskin, selapuq milih mauq sumbangan. Mau terus ternyata ndeq temauq. Lamun kerumun berarti ndeq sabar. Timaq saq mungkin araq dengan saq ngiring, mohon maaf, sugih dait ite, ie ngiring mauq daripada ite. Adiq, berarti ite terekeng tesugih, mudah-mudahan ie jari doe ie tante. Sebenar, Bapak Ibu, sugih dait miskin ento asekeq jari pembede. Asekeq. Catat ya, coba adik-adik, jadi pegangan hidupnya. Kaya dan miskin itu dibedakan oleh satu hal saja. Ape sing tebedean? Nyumbang, ni sing tebedean. Angkat dengan-dengan jamaah-jamaah saq wah nyumbang laiq madrasah sini, laiq majelis dakwah sini, berarti dengan-dengan saq dengan-dengan sugih. Sengaq kembeq tao nyumbang, merase sugih ye gawen tao nyumbang. Merase noh cukup, oh cukup jari aku, cukup jari senine anak. Ya lebih. Mane-mane timaq saq 2.000. Timaq-timaq saq 5.000. Laguq berarti merase noh nie tao sugih, mauq saq 5.000 wia, ye lebih. Berembe-rembe kesugih dengan, timaq lueq bangkatan, timaq lueq dui bande, timaq lueq kepeng, laguq lamun ndeq nyumbang berarti anuq miskin. Ye gawen ndeq miskin, ye gawen ndeq nyumbang, sengaq merase miskin, ndeqman cukup bagi nie, ndeqman cukup jari senine anak. Ye pun dalam pikiran, berat berida pun miskin. Ye gawen dengan saq sugih saq sebenar-benarne itu adalah dengan saq sugih ate. Ndeq sugih isiq harte bende. Sengaq lueq masih mudait maraq saq baruq seto, dengan siku lueq kepeng, bahkan anuq begaji, laguq ndeq tao nyumbang, ndeq tao betanje kun batur, ndeq tao betanje kun tetangge. Laguq araq dengan saq biase-biase, pegawean lalo ngume, lalo nambah, lalo mengkuli, laguq tao betanje kun batur. Kembeqin gawen betanje sengaq merase cukup nie. Usugih kagum, ya mah kebeng. Laguq lamun ndeq nyumbang je maraq saq baruq eto, oh, ndeq cukup, ape ke jari lemaq kah? Ape ke jari sikap biaya anak? Ape ke jari bekal anak lalo sekolah? Ndeq cukup idap, nanuq miskin idap. Ke ane tao bide. Ha, jari saq, ape karan, merase sugih silaq nyumbang. Insya Allah, lamun mele sugih nyumbang wah. Ye tande sugih, ye langan teaq tepesugih endah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sire lueq tenyumbang, sire lueq teteq tegenti. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala pun dalam Al-Quran, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum," coba lanjutan, "fi sabilillah, kamatsali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah." Ye teteq teganti siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai saq nyumbang maraq dengan talat beneq. Beneq siku demen tewoq, meterus bepempang. Ambatat sab'a sanabil. Bepempang pituq, mauq setiap pempang iku buaq 100. Berarti lamun nyumbang 1.000 doang, di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala yang tegenti 700.000. Sire lueq tenyumbang, sire lueq tanaq yaq tegenti. Laguq memang kadang-kadang Allah Subhanahu wa Ta'ala ndeqn beng tepun dunie, mun pengadeq teraq jari akhirat. Adin-adin araq masih madeq lemaq debet mati duse-duse, ie siq taq yaq tepenebus. Ie gawe tepengadeq, ndeq telangsung tebeng ke dunie. Laguq yakin bae lamun nyumbang pasti neq tegenti siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq lamun firman Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pasti. Maraq saq baruq, "Innallaha la yukhliful mi'ad." Maraq saq baruq Allah Subhanahu wa Ta'ala bejanji, "Matsalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah." Misal dengan saq sumbang harte di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, termasuk kun madrasah, termasuk kun panti asuhan, termasuk kun majelis-majelis pengajian, timaq-timaqan saq isiq aiq misalan. Edaq ruen aiq laguq. Edaq tu sumbang berarti. Pire laloq aje naiq? Pire kaji naiq sekotaq? 17 atau 20 lah. 20 mele saq solah, 17 itu kiciq laloq anu, kiciq laloq penyedot, pelit laloq itu. Din bau te polak-polak diriq penyedot. Saq solahan lah sekediq. Kene saq 17 laloq, 20 lah. 20 yang tegenti siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kali maraq saq baruq itu. Kali 7 kali 100 malik. Apa am? Ndeq agat. Sekedar isiq aiq sekotaq doang. Lemaq tegitaq am, minggu saq muri am. Araq sang mele te maraq saq baruq. Coba lamun bejual jaq ndih, lamun bejual jaq batik-batik cara 2.000 masih mut peridu. Mauq ie et bejual kun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala et batik ratusan ribu. Laguq ie doang be muk sampean aneh. Isiq biase yang tedengah dengan toaq tesaq kene pelisaq bawen batu. Lamun ndeq gitaq ndeq nyadu. Balik kene ni jaq sah kene mentu, nyandang kene mentu. Pelisaq bawen batu timaq ke ndeq gitaq nyadu. Ke maraq saq baruq tejanji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angkaq lemaq tegitaq. Lamun nedaq lemaq aiq kotaq jaq berarti ndeqman pade nyadu. Nyamaq tegitaq. Jari firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa kita lagi baru, "Wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna katsir, fama wahanu," kun putun ayat, "Wallahu yuhibbus sabirin." Allah Subhanahu wa Ta'ala menyayangi, mentunah panjakan saq sabar. Sabar terbagi jari empat. Saq pertama baru sabar menghadapi sesuatu saq ndeq demen. As-sabru alal makarih. Kemudian saq kedua, as-sabru alat ta'ah. Sabar kenyeke saq gaweq ketaatan. Saq aran gaweq ketaatan itu sukah. Ndeqn modok. Ngiring modok yang ndeq taat ngiring. Laguq lamun sabar tetep tegaweq maraq tan sembahyang. Kenyeke saq mohon maaf nyeket begawean, nyeket demen lalon, atau nyeket tindoq-tindoq, mau terus ngebang. Mbeq ngire ya molahan idap penandin. Tindoq apa ya sembahyang. Tindoq ngire. Rombok kaing ta. Timaq saq berat laguq megah gaweq sembahyang situ. Ye aran sabar itu. Padahal ngire yen meres ya tindoq malik laguq masih mut bilin. Begawean nyeket demen misal laguq mut bilin. As-sabru ala ta'ah, sabar kenyeket saq gaweq taat. Puase. Tentu saq aran puase atau berat, ndeq mangan sejelo-jelo. Ndeq mangan sejelo-jelo atau berat. Biase jam 9 doang otak panas tian, telah ndeq nyampah. Saq biase nyampah laguq, misal ndeq biase nyampah, jauq uliq laun men galing-galing ndeq mangan. Sampai dohor, sampai jam 2, sampai asar, iliq kelemaq ndeq mauq mangan. Panas tian ta. Laguq timaq saq panas lamun nyeket puase jeq mut adiq. Dia aran sabar dalam menjalankan ketaatan. Itu saq kedua. As-sabru alal makarih, sabar menghadapi sesuatu saq ndeq demen. As-sabru alat ta'ah, sabar gaweq taat. Kemudian as-sabru alal maksiyah atau as-sabru li tarkil maksiyah. Sabar nyeket saq tinggalan maksiat. Maraq saq baruq. Lamun taq secare nafsu jeq, mele taq bilin sembahyang, ngire taq mele tedem ngire jeq. Laguq mut tinggalan, mut bilin maksiat saq baruq seto. Ndeq mele gaweq. Ye aran as-sabru ala tarkil maksiyah. Sabar meninggalkan ape saq tetelarang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bawiq meres bawiq. Badeq unin dengan saq wah ye aje laguq ndeq aku. Ye unin dengan-dengan meres. Uli lamun ndeq meres ye uli ndeq naq pade anu. Ndeq naq pade demen, isin saq meres gaweq pade demen. Laguq ite timaq saq meres mut bilin. Ndeq tuah rasa-rasa. Gitaq-gitaq doang ndeq kadang-kadang masih ndeq mele. Empah-empah doang ndeq mele. Gitaq saq aran bawiq ceto anu masih irup ndeq tekakan masih anu kenyering ta. Timaq saq meres unin dengan laguq mut bilin. Khamar, tuak, barang-barang saq memabukkan, eto barang meres doang. Isiq meres saq aran khamar, aran tuak, sampai-sampai eraq tun surge, ye siq tayaq tebeng enam endah tun surge. Laguq timaq saq meres, mut bilin, ndeq tuah goret-goret, ndeq tuah enam. Kembeq te ndeq goret, kembeq te ndeq enam, tesiliq siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun ndeq enam tuak, lamun bilin tuak, ite ndeq tuah goret-goret, ndeq tuah enam, berarti sabar tegaweq ape saq tesuruh jauqan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karing due doang, jamaah. Kemudian saq kedue, saq ketelu, mohon maaf. Keempat jari tadi, keempat, astagfirullahalazim. As-sabru alal musibah. Sabar kenyeket saq tedait isiq musibah. Ye saq sekat. Lamun nyeket tedait isiq musibah jeq, siq aran manusie, lebih-lebih lamun musibah ike tebilin isiq dengan saq mun tunah. Meninggal dengan toaqan, meninggal semamen, meninggal seninen, berat itu. Laguq lamun tao sabar, ye saq tetunah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye saq tesayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari harus sabar, sabar. Ingat Bapak Ibu, lamun teuji isiq ujian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, apapun bentuk ujian, adeq naq maraq baruq tebilin siq dengan saq mun tunah, meninggal dunie anak, meninggal dunie semamen, seninen, meninggal dunie dengan toaq ta. Pasti neq meninggal kan? Nah, tebilin maraq mentu, ye ujian itu berarti nyeket teuji siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tetunah kene. Dalam sebuah hadis, Allah Subhanahu wa Ta'ala, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Annallaha idza ahabba qauman ibtalahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala lamun tunah panjaken, lamun mele gitaq panjaken yaq taek derajat, mun uji, mun beng cobaan. Berarti sire lueq taq teuji, sire taq tetunah siq Deside Allah. Laguq lamun sabar. Berarti lamun dengan susah itu sebenaren, ndeq nape temeriq, ndeq nape hine. Laguq nyeken mele tepetaek derajat. Ie gawin, orang yang kurang itu bukan sedang dihinakan. Begitupun orang yang berlebihan, artin dengan saq tebeng harte, dengan saq tebeng kemuliaan, juga belum tentu dimuliakan. Karena boleh jadi sopoq dengan tekican kemolahan, tekican kemudahan, tekican kemuliaan, tekican nikmat saq lueq. Padahal pegawean bayoq, eto boleh jadi istidraj. Nyeken tadiq juluq tepetowok bae. Padahal dengan siku lalu nyadek doang puruqen, lalu gaweq zina doang puruqen, lalu main perempuan doang, lalu botoh doang, laguq kepeng tetepen lueq. Sementare ite, mohon maaf, saq pegawean te maraq merinding lalu ngaji, lalu sembahyang leq masjid, ie ruen. Te sekedar-sekedar doang tetebeng siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enget, bukan berarti kita sedang dihinakan. Pun eto dengan saq tebeng harte saq lueq eto bukan sedang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, intinya, para jamaah, sabar, sabar. Kendeq becat gedaq, kendeq becat salaq angan, kendeq becat ngoceh, kendeq becat ngerumun, kendeq becat nyempataq ulaq. Harus sabar, sabar. Sengaq sabar maraq sabar eto. Kun sabar, sabar, kun saq empat baruq eto. Lamun tedait siq saq empat baruq eto maq sabar, insyaallah, wallahu yuhibbus sabirin. Allah Subhanahu wa Ta'ala tunah sayang tipaq panjaken saq sabar, sabar. Mudah-mudahan Bapak Ibu tiang pelungguh sami tekican jari dengan sabar siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus endah mudah-mudahan sekali lagi tiang pelungguh sami tekican sehat walafiat bedait kance bulan saq metanti-hanti, yaitu bulan Ramadan. Mungkin hanya ini yang dapat saya sampaikan, para jamaah. Ampure agung-agung sinampure, lamun naraq salaq khilaf dalam penyampaian, kedai baik itu bahasa maupun isi yang saya sampaikan, lamun naraq saq tao tebait jari hikmah, itu datang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terima kasih atas undangan dan kesempatan yang diberikan. Mohon maaf sekali lagi atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.